In soad belangstelling foar it CDA-listlûkersdebat justerjûn yn Ljouwert. Sa'n 500 minsken hearden oan wat de aspirant-listlûkers te sizzen hienen. Al wie fraksjefoarsitter Van Haersma Buma der fanwege ferplichtings net by en healwei de jûn moast ek Henk Bleker fuort. De sûnt april fermiste Jelle Merkus fan Koatstertille is yn Dútslân weromfûn. Begjin maaie waard syn auto fûn yn in boskryk gebiet yn it easten fan Dútslân. In sykaksje fan de Dútse plysje smiet neat op. In wike letter waard de 41-jierrige Merkus toch noch yn ferwarde tastân oantroffen. Yn Broek is in grutte kraan fan sa'n 36 ton omfallen. De telekraan wie dwaande mei it bouwen fan in stâl en rekke út balâns doe't er fan de platen ôfried. Der is net ien ferwûne rekke by it ûngelok. Meiwurkers fan de provinsje binne fan 'e moarn trakteard op in megataart. De taart fan twaenheale fjouwerkante meter waard oanbean troch de bouwers fan it fernijde provinsjehûs fanwege de offisjele iepening no tiisdei. Dat wurdt dien troch keninginne Beatrix. Jûn en fannacht helder waar en in temperatuer fan sa'n 3 graden. Op guon plakken is der froast oan 'e grûn. Moarn earst sinne, mar letter berint de loft. It bliuwt drûch en it wurdt sa'n 13 graden.